Триумф спорка бэлэмнэнии киинигэр Саха сирин уонна Япония хамаандаларын көҥүл тустууга бииргэ эрчиллиилэрэ буола турар. Манна көрөбүт бу Россия уонна республика үтүөлээх тренерэ Иван Николаевич Сивцев бэйэтин үөрэнээччитэ Андросовы Валерийы кытта эрчиллэ сылдьарын. Бу дьэ уолаттар быһа-хата эрчиллэ сылдьаллар. Аныгыс кэнэллэҕэ кинилэр да манна республика чемпионатыгар Тарскай күрэхтэһиитигэр кыттыахтара. Бу бииргэ эрчиллии сүрдээх туһалаах. Японецтарга даҕаны, сахаларга даҕаны маастарство билиитигэр японнар эмиэ аан дойдуга биир саамай күүстээх тустуулаах дойдунан биллэллэр. Кенри. Окей. Япония сүүмэрдэмэ хамаандатын главнай тренерэ, олимпийскай призер Кенри Иноэ. Бу ああ、ショーの宇野、宇野昌磨をやっぱし大好きなんだ。 Бу Япония аатырбыт тустууктара Юджи Такада, Хидеаки Томияма кэлэн бу эрчиллиини көрө сылдьаллар. Спорт үрдүкү маастарыстыбатын бэлэмниир оскуолатын салалтатынан кинилэр манна быйыл кэлэн бочуоттаах ыалдьыт быһыытынан сырыттылар. Бу аан дойду чемпиона. Былырыыҥҥы аан дойду боруоста призера Юки Такахаши хомойуох иһин баҕаһаати үһүс миэстэ иһин американецтары кытта тустубакка хаалла. Дьэ манна арааһа сувенир бэрсиитэ хааланна быһыылаах. Сувенир бэрсиитэ хааланна. Эй, автограф биэрэр эбит. Автограф биэрэр эбит. Аха. Футболкатыгар. О, Юки Такахаши. Япония эрэлэ 57 киилэҕэ. Дьэ, ити курдук уһаҕалар үрдээҕин японнары өһүллэр, билэллэр, хас биирдии спорду тустууну таптааччы бу Такахаши буоллун, Томияма, Такада буоллун, кинилэр ааттарын, кинилэр ситиһиилэрин барытын билэллэр. Дэ, дэ, дэ. О, бу бэлэх бэсиитэ буолла, үчүгэй баайы. Бу олороллор японецтар. Олох өрөөбөт дьон эбит, бэҕэһээ киэһэ үһүс миэстэ иһин былдьаһыыга американецтары кытта 6-4 ахсаанынан бэрт тыҥааһыннаах кисиэ хотторбуттара уонна бүгүн сарсыарда 10 чаастан Триум спорка бэлэмнэнии киинигэр кэлэннэр эрчиллиилэрин саҕалаатылар. Дьэ ити курдук Триумф спорка бэлэмнэнии киинигэр тустуу бэҕэһээ бүппүтүн да үрдүнэн билигин эрчиллии саамай үгэннээн ыытылла турар.